Rydyn ni'n mynd i fod yn lluosi heddi gan ddefnyddio arian yn defnyddio'r union yr un ffordd sef y dull ffenestri. Felly'r peth cyntaf sydd angen i ni wneud yw dosrannu y rhifau. Mae gyda ni 2 bunt a 30 a rydyn ni'n mynd i lluosi hwnna gyda 4. Felly, y peth cyntaf sydd angen i ni wneud yw roi'r 2 bunt a wedyn y 30 ceiniog. Nawr y tro hyn, fel ni'n gallu gweld, ni'n mynd i ysgrifennu hwn mewn punnoedd, sy'n golygu bod dim 1 punt cyfan gyda fi, felly mae 30 ceiniog. Dwi'n mynd i lluosi hwnna wedyn gyda'r 4. Felly, dwi'n gwybod bod 4 lluosi 2 yn rhoi 8 i fi, felly mae hwnna yn rhoi 8 punt i fi. Be mae rhaid i fi wneud nawr yw gwybod beth yw 4 lluosi 30 ceiniog. Felly mae hwnna'n meddwl 4 lluosi 30 ceiniog, 4 gwaith. Felly, 1 lluosi 30, 2 set yn rhoi 60, 3 set yn rhoi 90, 4 set yn rhoi 120, neu fel ni'n gallu gweld fan hyn, mae hwnna'n golygu bod yn mynd i fod yn 1 punt 20, oherwydd mae 100 o geiniogau yn gwneud 1 punt. Felly mae'n gwneud mewn i 1 punt 20. A dyna'r unig beth sydd angen i ni wneud nawr yw adio at ei gilydd fel hyn, a mae gen i digon syml fy ateb sef 9 punt a 20 ceiniog. Diolch.